ورضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: ولعل الله تعالى يمن بفرصة من الزمان أجمع فيها مجموعا من كلام ساداتنا آل أبي علوي في كل باب من أبواب الطريقة بما تقر به عيون ذوي العرفان. وبالله التوفيق وهو المستعان وبه الثقة وعليه التكلان. قال وأملاه الفقير إلى الله عبد الرحمن بن عبد الله بن أحمد بلفقيه باعلوي لطف به العلي. Beberapa minggu kita membicarakan bahwasanya ilmu adalah harta nang paling berharga dan harus kita dapatakan dari guru yang juga mendapat dari guru hingga sampai kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka apabila kita mendapat akan ilmu seperti itu, berarti kita ada hubungan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, menghadiri majelis-majelis taklim adalah keuntungan besar. Karena di situ kita dihubungkan, digabungkan, dikelompokkan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun jikalau kita hanya mencari duit siang dan malam sampai masa tuha, itu kita akan dikumpulakan kena dengan bubuhan Fir'aun, Namrud, Haman, dan orang-orang yang hidupnya memikirakan akan yang namanya kehidupan dunia. Setelah mengaji ilmu, lalu maamalakan lawan ilmu tadi sedikit demi sedikit. Sudah beberapa jua minggu kita membahas modal untuk baamal itu adalah jangan merasa kawa manggawi amal. Itu aja modalnya baamal, bahwa kita itu kada kawa manggawi amal. Maka dari karena itu, setelah merasa kada kawa, minta ai bantuan lawan Allah Ta'ala. Minta ulahakan apa nang handak kita gawi. Dari karena itu, Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, Allah memberi nikmat nang gonol-gonol. Ar-Rahim, Allah memberi nikmat nang halus-halus. Maksudnya, dari Ar-Rahman dan Ar-Rahim, kita itu jangan sampai hanya meminta nikmat nang ngalih-ngalih didapat, nang nyaman-nyaman, nang halus-halus kita pun minta lawan Allah. Kenapa? Karena kita kada kawa untuk menggawi dan mendapatakan itu nikmat. Nah, setelah kita handak baudu, kita minta lawan Tuhan, minta diulahakan pekerjaan wudu itu, minta dibantui, minta ditulungi. Handak sembahyang, minta dibantui, minta ditolongi. Apalagi sembahyang itu lengkap adzannya, hayya 'alas atas salah itu sudah memadahi lawan kita, la haula wala quwwata. Hayya 'alas shalah, ya, la haula wala quwwata. Hayya 'alal falah, la haula wala quwwata illa billah. Artinya kita sudah dibangunakan dari kada ingat menjadi supaya ingat. Ini gawian sembahyang, aku kada kawa menggawi. Lalu minta lawan Tuhan ditulungi, dibantuakan. Dan saat baamal baibadah, kita tadi merasa bahwasanya ini adalah jaka kada kebaikan Allah, kada kawa kita menggawi mulai takbir sampai kepada salam. Kada kawa. Allah nang iyanya. Jaka kada Allah, baikan urangnya, kada kawa kita sembahyang. Mulai berdiri betul sampai assalamualaikum pahabisan sembahyang, nang wa ma bikum min ni'matin faminallah. Apapun nang dilihat, dirasa, didangar daripada nikmat, itu adalah semata-mata kebaikan daripada Allah. Kita memang ada usaha ikhtiar namanya, tapi kita kada kawa jua baapa-apa. Memang ada singhaja daripada kita untuk behinak mengeluarkan dari dalam keluar, dari luar ke dalam. Memang tanda kita ada usaha ikhtiar, tapi kawalah kita menahan itu. Kalau usaha ikhtiar itu memberi batas, ayo pang tahani hinak. Tahani pang. Hah? Kuat-kuat menahani. Mun kita nang mambari batas, nang maolah itu hinak, coba pang hambusakan sampai habis. Amunnya kawa manahani, berarti ada nang harat. Keluarakan pulang bahimat, tetahan pulang. Berarti kan aku memang ada usaha ikhtiar, tapi kada memberi. Jakanya kawa memberi batas, behinak sapa jadi. Masa kahandak seorang, memang ngaran seorang ampunnya. Nah, walaupun kita ada usaha ikhtiar, tapi kada kawa baapa-apa mun Tuhan bakahandak lain. Nang taharat, nang tahebat, jaka kada Tuhan, kada kawa. Jadi, bahinak ini nyata bukan adalah kehebatan kita, tapi sebatas usaha ikhtiar. Namun nang iyanya anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buktinya, coba pang. Berarti pagat, berarti yakin kada kawa bahinak. Keluarakan pang pulang. Yakin kada kawa. Nang mayakini diri kada kawa, itu awal. Mayakini nih diri kada kawa, itu awal. Tahu di diri. Tahu di diri. Ini kada didundumakan dulu, kada marasa. Ini kada didundumakan, kada marasa. Nah, rasa kada kawa tu nah, itu nikmat luar biasa. Rasa diulahakan Tuhan, seorang sadar, seorang kada kawa, itu anugerah luar biasa. Nah, nitu nang bubuhan nitu ta, nang bilanya rasanya nitu nah mantap di hatinya, lalu maamalakan la haula wala quwwata illa billahil. Lain. Nang bila dibaca jar 100 kali sehari kada mau miskin hidup. Kaya apa aja nasib dah, tetap kada mau miskin. Begawian lah di rumah, besesapu, betetapas sampai uyuh lawan manggah-manggahnya. Tasandar. Nah, ini unda. Ini unda. Ini unda. Perasaan bahwasanya yakin seyakin-yakinnya unda ini kada kawa baapa, kada bisa baapa-apa. Ya nang urang bahari, apabila sudah menemukan rasa kada kawa nang itu, luar biasa dapat anugerah daripada Allah. Urang tu garing, pamulaan garing kada dapat rasa lagi, rasa ma'rifat balum. Baobat ke sana, baobat ke sini, baobat ke sana, baobat ke sini, habis kuliling dunia sudah. Akhirnya terucap, kadada lagi nang kawa menyembuhakan kecuali Allah. Hanya sebelumnya ada rasa itu, dada nya rasa nang penting. Asal wah, kolera. Pokoknya behimat tadi pang dulu, ke sana kemari, ke situ kemari. Lalu akhirnya, Tuhan, pian aja lagi nang jadi. Jadi jar Tuhan, mulai semalam ku mulai. Kada hanyar wayah ini unda ni nah, nang kawa menyembuhakan nyawa. Kada hanyar wayah ini. Rasa nang ada di hati pian aja lagi Tuhan ai. Rasa itu nikmat luar biasa. Itu anugerah luar biasa. Tapi biasanya pas tagagit banar sudah. Hanyar rasa tu tungul. Mun balum tagagit kada marasa lagi. Iya kan? Hah? Nyambah tagapit hanyar ada rasa. Mun balum lagi tagapit, kada baisi rasa. Coba, urang tu di pinggir pantai, beilmu lah, beilmu. Siapa nang manyalamatakan? Takuni ja, Allah. Lawan urang nang di tangah laut dikulilingi hiu. Takuni, siapa nang manyalamatakan? Allah inya. Di mana belainnya nang di pinggir lawan nang di tangah nitu? Ada belainnya. Ini pandir, itu rasa. Nang dikulilingi hiu tadi kada pandirnya lawan rasa-rasanya. Jadinya ada lagi dah nang kawa manyalamatakan, kadada bisa. Kadada lagi dinya nang kawa manyalamatakan udah kecuali Allah, jikirnya gin kada sing lain naya. Oh, oh, oh. Bilang kada sing ampihan, Allah, Allah. Nah, belain nang di tangah laut tu lain, walaupun sama jar nang di pinggir laut, Allah manyalamatakan, jar nang di situ Allah jua, cuma belain. Di mana belainnya? Nini pandir aja, nitu rasa. Paham kada? Paham kada? Oleh karena itu, orang-orang yang habis pikir adalah orang-orang yang diberi Tuhan hari raya dalam hidupnya. Allah. Wurudul faqat a'yadul muridi. Datangnya rasa kada kawa lagi. Datangnya rasa kadada nang menolongnya lagi. Datang rasa di dalam hati seperti itu, a'yadul muridin, itu hari raya bagi orang yang saleh. Kenapa? Karena tahu di diri. Jelas kan? Itu nang kadang-kadang urang nih, kanapa imbah manuntut batuyuk masalah. Baluman manuntut aneh-aneh aja. Imbahnya hadir bebangat. Maka masalahnya nih mamaokakan samanyaan. Dan kadang-kadang kada kawa dijawab. Batambah aja, batambah sampainya siang malam dan lebih-lebih malam, mohon lawan Allah, "Ya Allah, pian aja lagi nang kawa manyalamatakan dan melepaskan ulun dari masalah ini." Sebenarnya keberuntungan ikam dapat. Kenapa? Ngalih rasa tu dicari ikam dapat. Rasa nangitu nang ngalih dicari ikam dapat. Maka tujuan ilmu supaya baamal. Tujuan ilmu diambil supaya ada rasa. Amun makan wadai kada barasa, itu ngarannya ilat batu. Kan makan wadai ni barasa. Amunnya kadada rasa, kadada baguna makan wadai. Nah, managuk ilmu, maambil ilmu supaya ada rasa. Nangapa rasa nang pamulaan timbul? Rasa kada kawa baapa-apa. Tu nang ngaran ilmunya bamanfaat. Tu nang ngaran ilmunya baguna. Jadi mun urang menuntut ilmu lalu mengaku alim, nah, tu masih kada barasa lagi. Nuntut ilmu koyo bila basalaman cium tangan mula, bolak-balik fotokopi. Nah, balum bisi rasa, kasian. Nah, justru itu telah menuntut ilmu, baamal, baibadat, kita harus mencari guru yang menimbulakan rasa itu. Dan bila balum badapat, sholawatlah jalan keluar. Nah, selesai, sinkron, yakin, paham sudah. Kita bisi anak lima ikung, misalnya, kita disuruh menjaga hati lawan anak tadi. Kaya apa supaya meridhai lawan itu mudah. Oleh karena kita handak meridhai, pasti ada ujiannya. Kada bagampangan, kada mudah pang meridhai mun kadada ujiannya. Semulus nang dikahandaki lah, kada mungkin. Ujian itu kada kawa ditangguh. Soal tu nangapa sasarah ampunnya nang manyual. Maulah soal tu. Sikung anak manang ngaran sembahyang ni pongoler rajanya. Selain pongoler, raja pintar maakali untung. Duduk, masuk kamar, berokok. Sudah pongoler sembahyang, maakali ya pulang. Nang babiniannya pulang anak sikung, wudu jua. Masuk kamar, kusasainya anu, mukena. Betul, 5-10 menit gulungnya ya lagi. Mbah kuitan masuk, lihat di mukena tahampar, oh, sembahyang ai anak. Kuitan bungulnya. Sudah pongoler, pongoler sembahyang. Pintar pulang maakali. Ada nang seikung, ya Allah, taumpat-umpat pargaulan wayah ini. Bulik tangah malam, sudah jua dimamai, disangiti. Mbah Isya masuk kamar. Jam 12 jalan lolongkam turun. Tapintarnya. Allah. Iblis membisikkan marah di hati kita. Nafsu membantu bisikan iblis. Rasa malu kepada keluarga membuat kita kadang-kadang lupa dengan aku harus meridhai terus anakku. Kada ingat. Iblis menggoda, maulah sorang sangit. Nafsu sudahnya, gengsi timbul, rasa malu lawan kula, lawan keluarga timbul. Ada anak nih, nah, siang malam botol aja di tangan, jaka membari banyu. Ini kada mengikuti topi miring. Minum minuman nang karas diingkuti. Satu-satunya minuman karas nang halal suting ja, es. Ini mah topi miring, napa-napa lah. Sudahnya obat, ya Allah. Di rumah mapali lawan kuitan. Tasbih kada sing lapasan. Ya pintar tadi, belajar pintar. Kena Quran diikutinya, kada dibacanya pang. Imbah sudah keluar, ya am sudah. Macam-macam. Sampai ini, akhirnya kuitan, "Ya Allah, kayapa lagi ya Allah?" Sebuah rasa yang Allah kasih dan Allah titip di hati orang tua, yang kadang-kadang mutiara rasa itu kada dihargai oleh manusia itu sendiri. Rasa kada kawa menggaduh anak, rasa kada kawa mendidik anak. Sebenarnya rasa itu awal bermula kebaikan akan didapat. Semalam-semalam inya merasa inya nang kawa. Semalam-semalam merasa inya nang mampu merubah nasib anak. Seapa mampunya seorang kita, la haula wala quwwata. Bahkan kadang-kadang orang-orang yang memadahi anak berhasil, menasihati anak berhasil, memadahi anak sampai berhasil, baik-baik berataan anak. Orang ini kadang-kadang kada merasa ujub gonol di dalam awak. Kada merasa. Kada merasa bahwa inya itu ada kesalahan besar di dalam hati, parasanya inya tu pang dah nang kawa membaiki anak, inya tu pang sudah nang mendidik anak, kada ingat sama sekali anugerahnya Allah, pertolongan Allah, malah kadang-kadang dengan sombongnya, bah, mun seorang bapander, napa ngaran gin seorang. Jadi ilmu nang dituntut kada tarasa, kada berasa. Rasa nang pertama, nang benar-benar membuat ilmu itu masuk, aplikasinya berguna, rasa la haula. Iqra ya Muhammad, ma ana biqari. Awal ayat turun, Allah perintah Jibril menyampaikan kepada Rasul, "Iqra ya Muhammad, baca olehmu." Apa jawaban Nabi? "Ma ana biqari." Ulun kada bisa membaca. Ini awal bermula. Lalu jar urang bahari, nyawalah bila menuntut ilmu pintar ai sampai bungul, bila bacari sampai miskin, lo bingung ai anak. Kayapa ini? Menuntut ilmu sampai bungul, berarti harus turun sekolah. Menuntut ilmu sampai bungul, berarti harus turun sekolah. Bacari sampai nyawa fakir dan miskin. Oh, berarti harus buka toko, nyata fakir miskin. Kadanya mintu, ini soal rasa. Ini soal rasa. Nah, Jelas? Paham? Ketika orang tua tadi berucap, "Ya Allah, kada kawa lagi ulun memikirakan." Memang nyawa kada kawa memikirakan gitu kan. Kada paham aja sadar bungul. Jaka semalam-semalam. Ma ana biqari. Sepele sekalipun masalahnya, sederhana masalahnya, nih, ngangkat cangkir, sepele. Kita terjebak karena merasa kawa, ada ai kita tulung lawan tu. Kita ngangkat batu kecil dari pinggir jalan, misalnya membuang, karena rasa kawa, kada ai bakiau Tuhan. Padahal kullu amrin dzi balin. Apapun nang digawi, bagus membaca bismillah. Isyarat, mintai tulung lawan Allah, jangan babisa-bisa, jangan marasa kawa, jangan marasa sorang harat, samanyaan bismillah. Iqra ma ana biqari. Iqra bismi rabbik. Jelas? Paham? Han kita ni dahanu bila nang kuno-kuno nang kada kawa, anu masalah itu dirumusakan hanyar sambahyang hajat. Nang nyaman-nyaman kada usah sambahyang hajat. Padahal nang nyaman kah, nang ada kah, nang halus kah, nang gonol kah, tetap nang menolonginya adalah Allah. Maka belajar dah tahu. Wurudul faqat a'yadul muridin. Ini. Nah, manakala ridha terus ada di hati orang tua, doa pun terucap dan selalu terucap. Ya Allah, beri petunjuk anak ulun, beri petunjuk anak ulun. Dia selalu memohon kepada Allah. Dan setiap waktu dia berdoa kepada Allah, sungguh kehidupan orang ini dalam lingkaran rahmat yang diridai oleh Allah. Walaupun, maaf, kehidupannya penuh dengan masalah, tapi dengan berkat masalah, dia duduk di kebenaran. Apa nang benar lawan dirinya, dia punya rasa yang jujur. Jujur sudah. Dia punya rasa-rasa yang jujur. Dulu-dulu dia melihat anaknya baik, melihat anaknya bagus, inya kadang-kadang Hah? Hah? Walaupun pada zahirnya asalnya seorang itu pelacur, tapi diulahakan Tuhan rasa tawadhu yang belum tentu orang semua memilikinya, maka dia pun menjadi orang beruntung dunia dan akhirat. Walaupun bidadari, amun nang kaluar kantut hakun lagi mancium. Hah? Bidadari bungas banar, tapi bakantut bawa ikam aja siup. Dari yang baik keluar yang kada baik. Dari taat ibadat keluar ujub, riya, sum'ah, dan lain sebagainya. Hah? Bujur aja dari burit ayam tapi hintalu. Nah, mudah-mudahan nang dibujurakan rasa. Modal, modal handak maamalakan ilmu. Dan rasa itu nang dicari, banyaki baca salawat. Agar Allah beri rasa. Dan tinggal kita harus memahami dan harus mengerti. Apabila nanti dapat apakah, apakah yang ujung-ujungnya diberi rasa itu, kita harus bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah. Nah, kaya nang kuitan tadi jua, sian dapat masalah. Tapi sebenarnya masalah ini nang membuka hijab di dalam hati sidin. Nang membuat sidin mengaku kada kawa mendidik, masalah tadi. Nang membuat anu urang tuha tadi kada ujub lagi, kada sombong lagi, malah berdoa siang dan malam lawan Allah. Kena akhirnya mun Tuhan mangabulakan, iya tah, meninggal sidin, bebaik semuanya anak-anak. Karena apa? Karena doanya dari perasaan kada kawa. Karena doanya dari hati yang barasih. Nah, tapi ya banyak jua pang siang nang gagal lah. Ya Allah, matiakan, ya Allah. Nah, nang apa aja. Anu peracau-peracau sudah. Inya garing. Urang garing itu meranyau. Ya Allah, matiakan, ya Allah, matiakan, ya Allah, muak darah tapi rangkang jadi hantu, ya Allah. Nah, iya, iya, dah meranyau sudah. Meranyau. Karena inya hatinya garing. Lalu pandir tu meranyau. Dan doa nang kada baik ditujuakan ka anak. Anak ditujuakan doa nang kada baik. Ya Allah. Ha. Latihan. Kada kawa kada dilatih. Nah, jadi, Pak, macam apa sesuatu tu sampai kada kawa lagi. Ya Allah, ini ulun. Mengaji, baca coba. Oh, mengaji. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Ra. Terus seberapa gerang kawa? Hah? Seberapa kawa? Nah, seberapa kawa tadi? Selambar, dua lambar, tiga lambar, empat lambar, tahani. Lima lambar, enam lambar, tujuh lambar, sampai 10 lambar. Uyuh. Nah, ini. Atau bisa jua timbul aslinya, kulir. Asal selambar kada karasaan kulirnya. Dua lambar, tiga lambar, empat lambar, lima lambar, enam lambar, sampai 10 lambar. Lalu uyuh. Nah, batu pang koler. Nah, ini unda. Nang tadi tu lain unda. Nang tadi tu urang. Nang ini unda. Biasa. Nang tadi tu nang, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Tu urang. Tu urang. Menyurangi ja nang bini. Kan nang bini ni kada dipahami. Dapat rasa itu urang pas di hujung. Nah, timbul uyuh mengaji. Nah, ini unda, nang uyuh ini unda. Ini nang ngaran unda, nah. Nang tadi tu pang urang. "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Jelas? Paham? Hah? Basasapu sampai uyuh. Coba. Pas ketemu uyuh, ini unda. Ini nih urangnya, nah. Ini unda. Tadi tu pang urang. Paham kada ulun nang ini? Unggut-unggut. Kada paham jua. Ini supaya paham. Jadi si kita adalah hamba yang kada bisi napa-napa, kada kawa baapa-apa, itu kita. Tapi mun kada didundumakan, kada bisi rasa. Mun kada didundumakan dulu kada bisi rasa. Mun bapandir nyaman aja, coba dundumakan. Dundumakan. Ya, lalu Allah mendundumakan kita dapat masalah kadada jalan keluarnya. Ya. Itu tuh. Susah untuk menemukan jalan keluar. Minta sama Tuhan. Dan mengaku kada kawa, itu kita. Kita kada kawa, nang kawa tu urang. Jakanya nyaman, masalah bisa kada merasa kah? Bisa kada sadar kah? Bisa sorang nang merasa kawa menyelesaiakan masalah. Bisa sorang nang menganggap unda nang kawa menyelesaiakan masalah. Karena masalahnya nyaman aja pang jar. Lalu terjebak aja tah, lalu tertipu aja tah, lalu mengaku aja unda kawa menyelesaiakan, lalu sombong aja tah. Pang ditulungi Tuhan masalah gonol, hanyar ulun kada kawa. Semalam inya kada kawa mulai aja tuh nah. Iqra ma ana. Jelas? Paham aja kan? Mun sampai kaini misal, kaini sudah pemanderan, mun kada paham jua kita nukar kukuduh yuk. Kalau pina lapar. Kalau lapar. Jadi kada paham ni nah kalau lapar. Bini itu di rumah, laki tulak ke toko, bini kesian sudah menyimpuni ini, membasuh ini, ini, sampai kesian jam 9, jam 10 pagi tuh. Nah, itu santai. Uyuh. Lapar. Tadi itu pang kurang. Kurang. Kada usah dipandirakan, dirasa. Udah, ini unda. Ini unda. Tadi pang kurang. Gerunung-gerunung sorong. Kada usah dipandir, dirasa. Ini unda. Lalu datang di mana handak minta dipuji? Datang di mana handak minta disanjung? Ayo. Maulah handak minta dipuji. Inya aja sadar lawan diri. Inya ni kada kawa, inya uyuh. Inya kada kawa menggawi, kenapa? Inya uyuh. Ayo terusakan aja lagi rabah. Uyuh sudah besesapu, uyuh kada sudah. Tarusakannya lagi rabah. Artinya siup kauyuhan. Nah, ininya nah, ininya nah, unda nah, ininya nah, ininya nah. Ini unda nah, ini nah, mencari, amun nyobong tadi menjawab. Ininya nah, ini, ininya nah, ini bukan mana. Yang tadi itu kan lain, lain unda itu. Unda ni la haula. Jelas ya. Am jadi nang anum-anuman nih, baapa jua nyawa nih. Pina bekokoyo, besombong-sombong, muha. Bubuhan anu nih. Nang, nah. Buhan apa? Pencak silat nih. Oh, bagus. Disuruh pang oleh agama pencak silat lawan bakunyung. Kada apa-apa pang bakunyung tu, apalagi di higa rumah sorang banyu dia banyak. Nyata dah disuruh belajar bakunyung. Kada apa-apa pang kalau pina kena timbul karamat. Mbah tacabur kada sing timbulan lagi. Bakunyung disuruh belajar supaya nya bakunyung tu sabuting aja asal timbul. Nya bila nyetang masih tinggalam belum bisa lagi bakunyung. Bila sudah timbul nganyut, timbul bagi awak banyu, awak tiap banyu bisa tu bakunyung. Nah, pencak silat ini bubuhan pencak silat, ayo nyawa situ. Berlatih cari waktu sampai uyuh, sampai nyokot kopi ilai lagi. Sampai nyokot kopi ilai lagi. Di situ nyawa yakin ini unda. Jadi kena bilanya ada musuh waktu tak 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 lain seorang. Tapi sudah dirasa latihan. Oh, di mana? Di bawah gunung, dalam guha, rumah di rumah. Jauh ke gunung, sama ke dalam guha, patuk ular mati. Di rumah aja sampai uyuh, sampai kada kawa lagi. Ini unda, ini unda, ini unda ini nah. Nang tadi pang kurang. Jadi kena waktu misal nya nang urang tuh kada inya lagi parasanya. Nah, amunnya pencak silat kada tahu di ilmu nang ini, iya nang koyo tuh. Urang jadi tukang kelahi dah. Urang hanyar cengang tuh inya bakalahi. Jadi jar urang, udah handak balik duit lawan nyawa, penerima kada jadi. Dua kali rugi. Wah, jangan. Kayak inya merasa jaga. Inya merasa dirinya itu hebat. Amun sudah pinandu di diri, insya Allah, insya Allah kada sombong kalau asal pinandu. Samalam maminandui diri luput. Samalam rasa sugih. Asa baduit. Jadi nang bubuhan nang asalnya pengusaha besar, bang, bangkrut. Sebenarnya mun dipitihi nikmat. Di mana? Tahu di diri. Itulah gurunya. Tahu kada nyawa? Nyawa ni untung. Ulun guru ai jar bangkrut tuh ini. Semalam ulun banyak duit. Ini ya Allah. 0 rupiah kada bisi. Kasih. Iyalah, ikam beruntung pintar. Gimana beruntung di guru, bungul mana beruntung? Sangkuitan untung. Coba, aku ni guru belum tentu beisi rasa nang kaya itu. Ikam asal sugih, imbah tu kada sing duitan datang pada aku. Merasa lah? Yakin mana guru? Bisa kada sing duitan. Merasa lah diri pakai? Gini, nyata banar. Ya ulun supan guru ai, disambat urang pakir. Kada harus supan pintar ai, itu pang diri nyawa. Baapa supan? Urang nang supan tu pintar ai, nyawa ni pakir padahal urang sugih, itu nang supan. Amunnya urang tu madahkan nyawa pakir, kada perlu gengsi. Baapa begengsi-gengsi, baapa besupan-supan, memang dasar bujur. Aku nang jar ikam guru belum tentu bisi rasa kaya ikam. Nang merasa kada sing duitan, kadada merasa bisi napa-napa. Ulun pakir ya Allah. Itu aku mudah mengucap, tapi ikam mengucap dan merasa untung ikam. Tapi kawalah guru babulik pulang sugih guru. Nah, nyawa handak jadi Tuhan belawasan kah? Nyawa ni ditagur tuh. Nyawa ni diarahakan Tuhan. Tajak dulu rasa ini. Tanamakan dulu rasa ini bahwa seorang fakir. Dan bila ada nang menyambat seorang fakir, kada perlu tersinggung. Itulah memang diri seorang. Nang memang al-abdu al-faqir ilallah. Nyawa pegang ini dulu. Jangan berubah dan seterusnya kada berubah. Cari kalian. Ingatakan ini, jangan kada ingat. So, sebulan, 2 bulan begawi, begawi, begawi. Urang pakir, urang ni merasa pakir. Orang merasa dirinya kada bisi napa-napa, maras. Jangankan Allah, manusia gin maras. Melihat orang ni pakir, nang urang muar tu tahu kada ikam? Pakir, sombong, muar mana urang. Tahu ja rumah manyiwa, kandaraan minjam, di rumah pulang dalam gang, halus pada bedakan, guring bediri. Ya kan? Kendaraan minjam RX. King halus. Di atas king lagi. As. RX tadi, Bang. Oh. Tahu urang rumah halus, baju minjam, sapatu minjam, kandaraan minjam, tahu urang, paling hari itu urang mangawani. Mbah tu kan bungul, bangsat. Ada seikung manusia baju sian guru, lalu inya umpat bakakawanan, tapi santai ja inya. Ngini nang maras urang. Nini, kasian inya tu aja. Nah, bajunya kada tapi bagus apa, tapi inya santai di muhanya, memang muhanya kada berubah-ubah. Bakawan biasa inya, menyombongkan diri kada, alami begaul santai. Nini nang dimarasi. Ada orang fakir, merasa dirinya fakir, terus jangankan Allah, manusia maras. Akhirnya Allah maras, innamas sadaqah lil fuqara. Allah luruk beberapa pemberian lawan urang nang merasa fakir. Besugih pulang, tapi inya minta, "Ya Allah," kan hebatnya, "ulun mun pian bari sugih, tapi pian hilangakan rasa di hati sini, peraya ulun disugihakan, baik tatapakan rasa di sini, karena rasa ini lebih sugih daripada harta nang pian bari." Oh, mawali begitu. Mawali begitu. Ulun merasa rasa di hati ini lebih berharga dari itu. Bahkan duit itu semalam datang, inya membunguli ulun. Memadahkan ulun nang sugih, memadahkan ulun nang harat, memadahkan ulun nang hebat. Duit itu datang semalam, pina bagus di muha aja di hati. Eh, duit, nyawa mun cagar mangganggu unda. Pergi, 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 pergi. Mawali. Wani. Allah. Paham? Jelas? Nah, sedikit. Mudahan kita diberi rasa. Rasa yang membimbing kita kepada kebenaran. Rasa itu yang kita cari siang dan malam, agar saat beramal, beribadat, kita masih punya rasa tahu di diri. Nya mun kada tarujuk, kada tahu di diri, mun kada tarujuk, nya mun masih lagi nang dagui jalan. Tu nyawa bunyi lihai bakandaraan, Rossi aja rabah. Itu aslinya Rossi, rabah jua. Allah. Jelaskah? Pahamlah? Minta lawan Tuhan. Jadi pang imbas sembahyang subuh adalah ya Hayyu ya Qayyum, atau Allah bi haqqil Hasan wa akhi wa jaddi wa bi ummi najjina hanyar Allahumma inna nas'aluka an tunawwira qulubana bi nuri ma'rifatika. Kita selama ini kita punya rasa yang kacau, rasa yang dusta, merasa harat, merasa hebat, merasa alim, tapi masing-masing bisa dan kawa, insya Allah. Ada nang seikung diandak Tuhan nang sampai rasa bujur tadi bangkrut, kasihan. Ada nang seikung dihina oleh urang, diterangakannya sudah, masih aja lagi urang menghina, masih aja lagi urang menyambati, sampai inya berucap, "Ya Allah, pian aja lagi nang menolongi ulun." Rasa itu yang dicari selama ini, rasa pian aja lagi, ulun kada kawa, ulun kada kawa. Kalau ngomong gampang, ngomong gampang. Oleh karena itu, asyaddun nasi balaan al-anbiya. Paling banyak bala yang mendidik orang-orang itu diturunkan kepada orang yang dipilih Tuhan. Bala tapi mendidik, nikmat tapi membunguli, hakun bala nang mendidik. Dan memang nikmat itu biasanya membunguli. Biasanya Nah, nang jago merasa jago, nya nang bala itu nya nang menagur, hanyar sadar diri. Pokoknya kita la haula wala quwwata. Paham lah? Tahan, doakan ulun, ulun doakan kita sama-sama aja. Mudahan Allah beri rasa. Dan apabila rasa itu timbul, rasa itu timbul, minta sama Allah, "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana." Jangan kau cabut rasa ini. Artinya bila sugih, tetap rasa itu hadir. Biarpun banyak duit, tetap rasa itu masih hadir. Masih hadir bahwa hanya Allah yang punya segala-galanya. Hanya Allah, kita semua miskin, kita semua fakir. Rasa itu jangan hilang. Tapi kita yang awam selalu tergoda hingga rasa itu hilang sedikit demi sedikit. Allah, hanya Allah yang bisa menyelamatkan kita. Kadada nang lain. Sa'labah, sahabat Nabi pun terjebak oleh harta. Qarun terjebak oleh harta. Nah, seorang ulama besar di zaman Nabi Musa ketulahan lawan Nabi Musa hanya karena dunia. Allah. Hanya Allah yang menyelamatkan. Minta sama Allah. Ya nang lalu ihdinas siratal mustaqim. Minta ampun, minta repot. Kasih dulu lah. Dan dapat berkah kita semua. Amin, amin ya rabbal alamin. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله